Mālō ʻaupito Koaneti Kanongataʻa, kae ʻatā muʻa ke ʻoatu hangatonu mei he falelotu Senituli Nukuʻalofa ʻa e ouau malanga pongipongi ʻo e ʻaho ni ʻi he fakafetaʻi taʻu ʻe 20 mālō hono fokotuʻu ʻa e Potungāue Ombudsman. Pea kā fakataha pē ai pea mo e malanga fakamanatu ʻo e Sāpate ʻo e Kolisi Tohi Tapu ko Siaʻatoutai ʻi he hokosia hono taʻu 73. Talitali fiefia mo e talitali lelei kimoutolu hono kātoa ʻoku tau kau fakataha ʻi he malanga pongipongi ʻo e ʻaho ni, moutolu ʻoku meʻa mai mei he ngaluope kae ʻumaʻā e ngaahi ʻotu motu, pea pehē kiate kitautolu kātoa ʻi Tongatapu ni. Kaungā fakafetaʻi ai pē ki he ʻEiki koeʻuhi ko ʻene fakatūʻuta lelei kitautolu ki he pongipongi foʻou ko eni, pea mo e ngaahi maʻunga kelesi te tau kau fakataha ai ʻi he ʻaho ni. Ko e tangata malanga ʻo e ʻaho ni, ko e ʻEiki Palesiteni pē ʻo e Siasi, Tēvita Koloaʻia Havea. Ko e ʻuluaki himi, ko e 475, 475, ʻe lau atu ia ʻe Uinisē Afeaki. Himi hono ua, ko e 570, ʻe lau atu ia ʻe Pōmaama Siu. Himi tolu, ko e 441, ʻe lau atu ia ʻe Setuata Lahi ʻo e Kolisi Siaʻatoutai, ko Faifekau Lisiate Nuku. ʻA ia ko e kotoa ʻo kinautolu ʻoku nau lau e ngaahi himi, kātoa ia mei he Kolisi Siaʻatoutai mei Nafualu. Ko e ngaahi lēsoni, ko e Saame 111, 111 ʻo e ngaahi Saame, ʻe lau atu ia ʻe Faifekau Samiuela Maka. Ko e Fuakava Motuʻa, ʻe lau atu ia ʻe Faifekau Felekoni Vaipulu, mei he ʻōfisi ʻo e Siasi, ka ko e kolisi tutuku pē ia ʻo e Kolisi Siaʻatoutai. Ko e lēsoni mei he Fuakava Foʻou, ko e ʻIpiseli ʻEfesō vahe 5, veesi 15 ki he 20. ʻE lau atu ia ʻe Roman Vaihu, ko e fakafofonga ia pea mei he Potungāue Ombudsman. Ko e Kosipeli Sione vahe 6, veesi 51 ki he 58, ʻe lau atu ia ʻe Sāteki ʻAhio. Ko e kau hiva ʻo e ʻaho ni te nau tataki ʻa e ouau malanga fakamanatu ʻo e taʻu ʻe 20 ʻo e Potungāue Ombudsman talu hono fokotuʻu, mo e fakamanatu e taʻu 73 e Kolisi Siaʻatoutai. Ko e kau hiva pē ʻa Kolomotuʻa, ko e faihiva ko Taulama ʻAleamotuʻa. Kau fakataha pē ʻa e Letiō 87.5 FM ʻi he ngalu ʻea kae ʻumaʻā ʻa e peesi Facebook ʻa e Broadcom Broadcasting. ʻOatu hangatonu ke tau ʻinasi fakataha ai he ngaahi maʻunga kelesi ʻo e ʻaho ni, tautautefito ki he kā fakataha ʻa e ongo ʻa e Kolisi Tohi Tapu ko Siaʻatoutai kae ʻumaʻā e Potungāue mahuʻinga ko eni ʻa e Puleʻanga ʻi hono fokotuʻu, koeʻuhi ko e taumuʻa mahuʻinga ko ia hono ʻave ki ai e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fiemaʻu ʻe he kakai ʻo e fonua ke fakaleleiʻi ʻi he ngaahi ngāue pea mo e ngaahi fakahoko fatongia kotoa pē ʻoku fai ʻi hotau fonua ni. Pea kā fakataha ʻa e Kolisi Tohi Tapu pea mo e Potungāue mahuʻinga ko eni ke ne huluʻi kiate kitautolu ʻa e fakakaukau mahuʻinga ko ia, ko e ngāue ʻa e fonua pea mo e puleʻanga, poupou ki ai ʻa e lotu folofola, pea mo e ngāueʻi e nima ʻo e tangata ʻi he totonu, pea mo e fai ʻosikiavelenga, pea ʻoku ne hanga ʻo fakamānava hake ai e moʻui fakalaumālie ʻa e tangata, pea mo e ngāue kotoa pē ʻoku fakahoko ʻe he tangata lolotonga ʻetau kei maʻu ʻa e moʻui. ʻOku ʻi ai pē ʻa kinautolu ʻoku nau lava mai mei he Kolisi Tohi Tapu ko Siaʻatoutai, nau kau fakataha ʻi he malanga ʻo e pongipongi ni, Setuata Lahi, kae ʻumaʻā kinautolu ʻoku nau kau fakataha mai ki he malanga ʻo e pongipongi ni. ʻI ai pē e kau kolisi tutuku mei he ʻōfisi ʻo e Siasi, pea mo kinautolu ʻa e kau fakafofonga pea mei he Potungāue Ombudsman, ke tau ʻinasi kotoa ai ʻi he pongipongi ni. Koloa folofola fakalaumālie ke fakakoloa ʻaki kitautolu ʻi he ʻaho ni, ʻOku ʻamanaki lelei ki ai e taha kotoa pē ke kai mo inu ai hotau laumālie, ko e ʻEiki Palesiteni pē ʻo e Siasi ʻoku ne teuteu ʻa e koloa fakalaumālie ko ia, Tēvita Koloaʻia Havea. ʻI he houa ni ʻoku kei toutuʻua pē ʻe he kāingalotu ʻo e Kolomotuʻa pea mo Kolofoʻou, pea maau ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku nau fakahoko ʻa e fatongia tokoni ʻi he Maʻunga Kelesi ʻo e pongipongi ni ki he lau ʻo e himi kae ʻumaʻā e folofola. Tā fakaʻosi eni ʻoku tau kau fakataha ai mo e fakaafeʻi loto māfana kimoutolu hono kātoa ki he falelotu Senituli loto Nukuʻalofa. Tau kau fakataha atu ai ʻi he malanga ʻo e pongipongi ni. Maau ʻi he tuʻunga malanga ʻa e Palesiteni ʻo e Siasi ke fakahoko ʻa e fatongia malanga ʻo e pongipongi ni. Kau fakataha pē pea mo kimoutolu kātoa ʻoku ʻikai te mou lava ki Saione ʻi he pongipongi ni. Tautefito kiate kimoutolu ʻa e kau toulekeleka mo kimoutolu ʻoku toka mo e kafa ʻi he ngaahi faingataʻaʻia fakaesino. Tau kau fakataha ʻi he malanga ʻo e pongipongi ni pea hokohoko atu ʻi he ʻaho ni kakato ʻetau kau fakataha ʻi he ngaahi polokalama fakalaumālie ʻoku ʻoatu hangatonu ʻi he ngalu ʻea ʻi he peesi Facebook ʻa iBroadcom Broadcasting, pea pehē ki heʻetau letiō 87.5 FM. ʻOku fai ʻofa mo fakaʻatui ʻa Sihova, ka ko ʻene totonu ʻoku tuʻumaʻu ʻo taʻengata. Ko hoʻo folofola ko e tūhulu ki heʻeku laka mo e maama ki hoku hala. Ako mai ke mau fakafuofua homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. Ke tau lotu. Leʻohi muʻa ʻe ʻOtua ʻemau laka, ke mau maʻu ha loto poto, ha loto tokanga, ha loto fanongo. Koeʻuhi ke mau hao mei he ngaahi fakatauele ʻa e tēvolo, pea ke mau lalaka ai pē ʻi hoʻo maama, ʻi hoʻo totonu, pea ʻi hoʻo moʻoni. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻO e ngāueʻanga mamafa ʻo e pongipongí ni, ko hono 475 ʻo e folofola himi, 475, ʻa ia te u lau atu e ʻuluaki ʻo e veesi, pea mou kātaki fakamolemole ʻo hivaʻi mai ʻa e toenga ʻo e ngaahi veesi. Monū ē ka lau ki muʻa, hoto tauhi he ʻOtua, ʻene fakaʻuha mai ʻene ngaahi tāpuaki. Tuku hifo hato kaʻate, tala ke nau hapai hake. Hoto kāinga, tamai, faʻē, mei ʻOtua kotoa pē. Mou meʻa pē ʻi ʻolunga, ke tau fai ʻa e himi fakamālō ko e Titiume. ʻOku ou kole ke tau lau fetaliʻaki pē ʻa e Titiume hono ua, peesi 223. ʻOku mau fakamālō kiate koe, ʻOtua, ʻoku mau tui ko Sihova pē ʻa koe. ʻOku kū kiate koe ʻa māmani kotoa pē, ko e Tamai taʻengata. ʻOku fakamālō leʻo lahi ki he ʻAfiona ʻa e kau ʻāngelo kotoa pē, ko e ngaahi hēvani, mo e ngaahi mālohi kotoa pē ʻoku ʻi ai. ʻOku lea lahi maʻu ai pē ki he ʻAfiona ʻa e Selupimi mo e Selafimi. ʻOku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni ʻa Sihova, ko e ʻOtua ʻo e ngaahi tau. ʻOku fono ʻa hēvani mo māmani ʻi he nāunau ʻo hoʻo kolōlia. ʻOku fakaongo-lelei koe ʻe he fakataha lelei ʻo e kau ʻaposetolo. ʻOku fakaongo-lelei koe ʻe he tau fakaongo-lelei ko e kau maʻata. Ko e Tamai ʻa e ʻAfiona ʻo e Māfimafi Taʻengata. Pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni foki, ko e Fakafiemālie ia. Ko e ʻEiki ʻo e kolōlia ʻi Palataisi. Ko e ʻOtua mei muʻa ʻo taʻengata, ko e ʻo e Tamai. ʻI hoʻo fai ke fakamoʻui ʻa e tangata, naʻe ʻikai te ke fehiʻa ki he mānava ʻo e kau foʻou. Pea hili hoʻo ikuna hono māsila ʻo e mate, naʻa ke fakaava e puleʻanga ʻo hēvani ki he kakai tui kotoa pē. ʻOku ke ʻafio ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e ʻOtua, ʻi he kolōlia ʻo e Tamai. ʻOku mau tui te ke hāʻele mai ko homau ʻEiki Fakamaau. Ko ia ʻoku mau kole kiate koe, ke ke tokoni ho kautaha ʻa e ʻEiki, ʻa ia naʻa ke huhuʻi ʻaki ho taʻataʻa māʻolunga lahi. Ke ke pule ke lau fakataha kinautolu mo ho kakai māʻoniʻoni ʻi he kolōlia taʻengata. ʻE Sihova, ke fakamoʻui ho kakai, pea tāpuakiʻi ho tofiʻa. Ke ke puleʻi ʻa kinautolu, pea hiki hake ʻa kinautolu ki ʻolunga ʻo taʻengata. ʻOku mau fakaongo-lelei koe ʻi he ʻaho kotoa pē. Pea te mau lotu maʻu ai pē ki he ʻAfiona ʻo taʻengata. Ke ke ʻofa mai ʻe Sihova, ke tauhi ʻa kimautolu he ʻaho ni, ke ʻoua naʻa mau fai angahala. ʻE Sihova, ʻaloʻofa mai kiate kimautolu, ke ke ʻaloʻofa mai kiate kimautolu. ʻE Sihova, ke ke hoko ʻa hoʻo ʻaloʻofa kiate kimautolu, ʻo hangē ko ʻemau falala kiate koe. ʻE Sihova, kuo u falala kiate koe, ʻoua naʻa ke tuku au ke u maʻa. Pea ʻe toki lau. ʻE ʻOtua, ko e tupuʻanga koe ʻo e melino, pea ko ho manakoa e feʻofoʻofani. ʻOku tuʻu ʻi heʻemau ʻiloʻi ʻa e ʻAfiona ʻemau moʻui taʻengata. Ko e tauhi kiate koe, ko e tauʻatāina moʻoni. Ke ke maluʻi ʻa kimautolu ko ho kakai vaivai, ʻi he ʻahiʻahi kovi kotoa pē ʻa homau ngaahi fili. Koeʻuhi ke mau falala ʻaupito ki he ʻAfiona, ʻoua te mau manavahē ki ha mālohi ʻo ha fili ʻe taha, ko e meʻa ʻi he ivi ʻo Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. Ko e lotu maʻa e ʻompaatimeni mo e Potungāue ʻOmpaatimeni. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ko e tupuʻanga mo e fakaleleiʻanga ʻo e māmani ʻoku mau ʻi ai ni. Hanga ʻe he fofonga mai ʻo tāpuakiʻi ʻa e fatongia ʻoku maluʻi ai ʻa e faitotonu ʻi he puleʻanga, mo fakahoko ʻe he ʻompaatimeni mo ʻene kau ngāue. Fakaʻatā kinautolu ke nau fakahoko lelei honau fatongia, ke maluʻi ai ʻa e totonu ʻa e kau ngāue, ke ʻi ai ha leʻo moʻo e taʻeliekina, mo ha faingamālie ke maluʻi ʻa e tauʻatāina ʻa e Tonga ʻi he ngāueʻanga. Pea ke fakalotolahi ʻa e kau ngāue ke nau tuʻu ʻi he totonu mo e lelei fakaʻotua, he ko e totonu mo e lelei pē ia ʻa e puleʻanga mo hono kakai. Foaki mai ha poto faka-Solomone ki he ʻompaatimeni mo e Potungāue, ke nau maʻu ʻa e loto tokanga, ko e loto fanongo, mo e loto poto, ʻi he ngaahi lelei kotoa pē ke fai fakamaau ʻaki mo fakatonutonu. Ke fakaulo mai hoʻo maama ke nau ʻilo ko e fakamaau totonu ʻoku lāngilangiʻia ai ʻa e ʻAfiona. Pea ko e fakaʻotua ʻo e tuʻutuʻuni ke fisikitua ai ʻa e melino mo e fiefia mo e feʻofoʻofani. Kae fai fakamaau ʻa e ʻAfiona ke fakamoʻui, ko e fai fakamaau ʻa e tēvolo ke fakaʻauha. Tuku ke hoko ʻa e toe taʻu foʻou ʻe taha ʻo ʻenau fakahoko fatongia, ko ha meʻa ke ʻiloa ai ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona ʻi he moʻui pea mo e ngāue ʻa e puleʻanga. Tau fai ʻa e lotu ko e taʻu 73 ʻo e Kolisi ko Siaʻatoutai. ʻOtua Māfimafi, poto pea aoniu, naʻa ke fakaʻatā ke fokotuʻu e akoʻanga ko eni, ke teuʻi ai e kau faifekau mo e kau ngāue maʻa e Siasi. Naʻa ke kouna ke nau fuka ʻaki e kelesiʻia mo e kalasiʻia ʻo e langa ki ʻitāniti. ʻOku kei fai pē Sia ʻa e ngaohi e ngaahi kupenga, pea ʻoku kei fai pē ʻa e toutai e kau ako lolotonga mo e kau ako tutuku. Kuo fai poupoua e taʻu eni ʻe fiha, pea kuo koloaʻia e ngaahi fāmili lahi, kaeʻumaʻā e fonua pea mo e Siasi. Tāpuaki mai ʻa e puleako mo e kau faiako, e kolisi lolotonga mo e kau ako tutuku, kaeʻumaʻā e Siasi kotoa pē. Tuku ke ʻoua naʻa vaivai ʻemau tauhi ʻa e fatongia ni, he ko e halanga tāpuaki ia ki Tonga, pea monūʻia ai mo homau fonua. Tāpuaki mai kinautolu kotoa pē kuo fai ha ʻofa, pe teu ke fai ha ʻofa ki he tauhi ʻo e kolisi ni. ʻOfa he lotu, ʻofa he foaki ʻo e fānau, ʻofa he foaki ha lelei koeʻuhi ko e kahaʻu ʻo e ako fakafaifekau. ʻEiki, ʻaloʻofa mai ke tuʻuloa ai pē mo ʻaonga e akoʻanga ni ki he ngāue ʻa e ʻAfiona ʻi ho Siasi ʻi māmani. ʻOku mau lotu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. Ko e Saame fakafetaʻi ʻo e pongipongí ni, 111 ʻo e ngaahi Saame. Saame 111, pea ʻoku ou kole ke tau lau pē ʻi he founga maheni. Haleluia! Te u fakafetaʻi kia Sihova ʻaki hoku loto kotoa, ʻi he kautaha angatonu mo e fuʻu fakataha. Ko e koto ngeia mo langilangi ʻa ʻene faianga, pea ko ʻene totonu ʻoku tuʻu ʻo taʻengata. Kuo ne foaki kiki kiate kinautolu ʻoku ʻapasia kiate ia, te ne manatu ai pē ʻene fuakava. Ko e koto moʻoni mo fakakonisitūtone ʻa e ngaahi ngāue ʻa hono nima, ʻoku ʻosi ʻasivi ʻene ngaahi fekau kotoa. Kuo ne tuku atu ki hono kakai ha fakamoʻuiʻanga, kuo ne tuʻutuʻuni ʻene fuakava ke taʻengata, ʻoku tapuhā mo ʻapasia hono huafa. Poto ke ʻapasia kia Sihova, ke fakakaukau poto kiate kinautolu ʻoku fai ʻa e ngaahi fekau ni. Fakamālō kiate ia ʻi he meʻa taʻengata. Mei he Fuakava Motuʻa, tohi ʻUluaki Tuʻi, 2 e vahe, te u kamata lau mei he 10 e konga, ʻo tuku ki hono 12, hiki mei ai ki he vahe 3, veesi 3 ki hono 14. ʻUluaki Tuʻi vahe 2, veesi ʻuluaki ki he 12, hiki mei ai ki he vahe 3, veesi 3 ki he 14 ʻo e konga. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea toka ʻa Tēvita mo ʻene ngaahi kui, pea naʻe telio ia ʻi kolo ʻo Tēvita. Pea kuo fuoloa e pule ʻa Tēvita ki ʻIsileli, ko e 40 ʻi taʻu. Naʻe 7 ʻi taʻu ʻene hau ʻi Hepeloni, pea 30 taʻu ʻene hau ʻi Selusalema. Pea ko Solomone ē ʻoku nofo ʻi he taloni ʻo ʻene tamai ko Tēvita, pea naʻe kaukaua ʻaupito ʻene pule. Pea naʻe ʻofa ʻa Solomone ki he ʻEikí, heʻene fou ʻi he ngaahi tuʻutuʻuni ʻa Tēvita ko ʻene tamaí, ko hono meʻa ʻi heʻene fai feilaulau mo tutu ʻinisēnisi ʻi he ngaahi siá. Pea hāʻele ʻa e tuʻi ki Kipione ke fai feilaulau ai, he ko e sia lahi ia. Ko e afeʻi feilaulau mōifua naʻe feia ʻe Solomone ʻi he ʻōlita ko ē ʻi Kipione, naʻe hā ʻe he ʻEikí kia Solomone ʻi ha vīsone poʻuli. Pea folofola ʻa e ʻOtuá, Fai mai haʻo kole, pe ko e hā te u ʻatū. Pea pehē ʻe Solomone, Kuo ke fai ki hoʻo tamaioʻeiki ko Tēvita, ko ʻeku tamaí, ha ʻofa lahi, ke tuha mo ʻene taka ʻi ho ʻaó ʻi he moʻoni, mo e māʻoniʻoni, mo e loto totonu, ʻi heʻene fakafeangai ki he ʻAfiona. Pea kuo ke tauhi maʻana ʻa e fuʻu ʻofá ni, hoʻo tuku hono foha ke nofo ʻi he taloni, hangē ko ia ʻi he ʻaho ni. Pea ko eni, ʻEiki ko hoku ʻOtua, kuo ke fakanofo hoʻo tamaioʻeiki ko au ke fetongi ʻeku tamai ko Tēvita ʻi he tuʻí. Ka ko au ko e momoʻi tamasiʻi, hono kuó u ʻilo ke hū ki tuʻa mo hū mai. Ka ko hoʻo tamaioʻeiki ko au, kuó u lotolotoi ʻi ho kakai kuó ke filí. Ko e fuʻu kakai ʻoku ʻikai lava hono lau pe hano tohi, ko ʻenau tokolahí. Ko ia ke ke foaki ki hoʻo tamaioʻeiki ko au ha loto tokanga, ke fakamaau ho kakaí ni, ʻo sivi ʻa e lelei mo e koví, he ko hai ʻoku feʻunga ke fakamaau ho kakaí ni kuo pehē fau? Pea naʻe tau lelei ʻa e lea ko ia ki he finangalo ʻo ʻAtonai, ʻa e kole ʻe Solomone ʻa e meʻa ko ia. Pea folofola ʻa e ʻOtuá kiate ia, Ko e meʻa ʻi hoʻo kole ʻa e meʻá ni, ʻo ʻikai te ke kole maʻau ke ke moʻui fuoloa, ʻo ʻikai te ke kole maʻau ha fuʻu koloa, ʻo ʻikai te ke kole ke ʻauha ho kakai ho ngaahi filí, ka kuo ke kole maʻau ʻa e poto ʻi he fanongo ki he ngaahi fakamaau. Vakai kuo u fai hoʻo lau, vakai kuo u ʻatu ha loto poto mo vavanga. Ko ia ʻoku ʻikai ha taha ʻi muʻa ʻe tatau pea mo koe, pea ʻikai ha taha ʻe tuʻu hake ha taha pehē ʻamui. Kae ʻumaʻā foki, kuo u ʻatu kiate koe ʻa e meʻa naʻe ʻikai te ke kolea, ʻa e fuʻu koloa mo e ongoongo fakatouʻosi. Ko ia ʻe ʻikai ha taha ʻi he ngaahi tuʻi ʻe tatau mo koe lolotonga hoʻo moʻuí. Pea kapau te ke fou ʻi hoku ngaahi ʻalunga, ʻo tauhi ʻeku ngaahi tuʻutuʻuni mo fekaú, ʻe hangē ko e fou ai ʻa Tēvita ko hoʻo tamaí, pea te u toki fakalahi ho ngaahi ʻahó. Ke tau ngata mei ai. ʻEiki, mau fakamālō ki hotau ʻOtua pea ʻai māʻolunga ʻa e fakafetaʻi hotau ʻOtua ʻofa. Hiva fakalēsoni ʻo e pongipongi ni mei he kau hiva ʻa Kolomotuʻa. Faihiva ko Taulama Aleamotuʻa. Ko e ua ʻo e folofola ʻo e ngāueʻanga mamafa ʻi he pongipongi ni, ʻoku toʻo ia mei he ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai ʻEfesō, 5 ʻo e vahe. ʻA ia te u kamata lau mei he 15 ʻo e veesi, ʻo tuku ki hono 20 ʻo e konga. ʻEfesō vahe 5, veesi 15 ki he 20, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Ko ia, mou tokanga ki hoʻomou laka fakatuʻutuʻuni, pe ʻoku fēfē hono anga. ʻO ʻoua te mou ngali taʻepoto ai, kae ngali poto. Mo mou lamalama ke ngāueʻaki ʻa e faingamālie, koeʻuhi ʻoku kovi ʻa e ngaahi ʻaho. Ko ia, ʻoua te mou hoko ko e kau taʻeloto, ka ko e kakai ʻoku mahino ki ai ʻa e finangalo ʻo e ʻEiki. Pea ʻoua te mou konā ʻi he uaine, he ʻoku ʻi ai ha fakalusa ʻi he fai pehē. Ka ke fakafonu kimautolu ʻaki ʻa e Laumālie, ʻo mou felēleaʻaki ʻaki ʻa e ngaahi saame, mo e himi, mo e hiva fakalaumālie, mo mou hiva mo tā ʻi homou loto ki he ʻEiki. Mo mou fakafetaʻi maʻu pē ʻi he meʻa kotoa pē ki he ʻOtua, ko e Tamai, ʻi he huafa ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. tolu e lēsoni e ngāueʻaki mamafa ʻo e pongipongi ni. ʻOku toʻo ia mei he Kosipeli hono hiki tohi ʻe Sione, vahe 6, veesi 51 ki he 58. Sione vahe 6, veesi 51 ki he 58. For the non-Tongan speakers, our third readings comes from the Gospel according to Saint John, chapter 6, verses 51 to 58. I shall read in Tongan. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Ko au pē ko e mā ʻoku moʻui, ʻa ia ne ʻalu hifo mei he langi. Kapau ʻe kai ha taha mei he mā ko eni, te ne moʻui pē ʻo taʻengata. Pea ko e mā foki te u ʻatu, ko hoku kakano ia, koeʻuhi ko e moʻui ʻa māmani. Ko ia naʻe fekihiaki ai ʻa haʻa Siu ʻo pehē, ʻO lava fēfē ʻa e siana ni ke tuku mai hono kakano ke kai? Ko ia naʻe meʻa ai ʻa Sīsū kiate kinautolu, Ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala atu, kapau ʻoku ʻikai te mou kai ʻa e kakano ʻo e Fānautama ʻa Tangata, mo inu hono taʻataʻa, ʻoku ʻikai te mou maʻu moʻui ʻiate kimoutolu. Ko ia ʻoku ne keina hoku kakano mo inu hoku toto, ʻoku ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Pea te u fokotuʻu ia ʻi he ʻaho fakamui. He ko hoku kakano ko ha kai moʻoni ia, pea ko hoku toto ko ha inu moʻoni. Ko ia ʻoku ne keina hoku kakano mo inu hoku toto, ʻoku ne nofo maʻu ʻiate au, mo au ʻiate ia. Hangē naʻe fekau au ʻe he Tamai ʻoku moʻui, mo ʻeku moʻui ʻaʻaku, koeʻuhi ko e Tamai, pehē ko ia ʻoku ne keina au, ʻe moʻui foki ʻa e tokotaha ko ia, koeʻuhi ko au. Ko eni ʻa e mā ne ʻalu hifo mei langi. Talaʻehai ʻoku hangē ko e kai ʻa hoʻomou ngaahi kui, pea nau mate pē. Ko ia ʻoku ne keina ʻa e mā ko eni, te ne moʻui ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Kole pē ke u hūfanga atu he fakatapu kuo ʻosi ʻaofaki, kae Kotoa ia ʻo e ngaahi lēsoni ʻo e malanga ʻo e pongipongi ni, 111 ʻo e ngaahi Saame naʻe lau atu ia ʻe Faifekau Samiuela Maka. Lēsoni mei he Fuakava Motuʻa ko lau atu ia ʻe Faifekau Felekoni Vaipulu. Ko e ongo kolisi tutuku pē ia ʻo e Kolisi Siaʻatoutai ka ʻoku na lolotonga fai fatongia ʻi he ʻōfisi ʻo e Siasi. Lēsoni pea mei he Fuakava Foʻou, ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai ʻEfesō, 5 ʻo e vahe, 15 ki he 20 ʻo e veesi, naʻe lau atu ia ʻe Roman Vaihu, ko e fakafofonga ia mei he Potungāue Ombudsman. Ko e lēsoni fakaʻosi ko Sione vahe 6, veesi 51 ki he 58, naʻe lau atu ia ʻe Sāteki ʻAhio. Ko e hiva pea Kolomotuʻa ʻoku nau tataki ʻa e ngaahi ouau hiva ʻo e pongipongi ni, ʻi he ngaahi hiva, ngaahi himi kae ʻumaʻā ʻa e fakavahaʻa lēsoni. Pea ka fakataha ai ʻa e malanga fakamanatu ʻo e taʻu 73 ʻo e ʻApiako Tohi Tapu ko Siaʻatoutai. ʻI pae malilifa ki talanoa mai fānau. Mālō lelei fānau. ʻIo. Ko e taʻu ni ʻoku tokanga e Siasi ki he fāmili. Ko ʻetau kaveinga pau pē ʻoku mou toutou fanongo ai. Laumālie Māʻoniʻoni, fakafoʻou e fāmili. Ko ia mālō ʻaupito hoʻomou lava mai. Ki ha taha ʻo moutolu ko koe pē ʻoku haʻu ʻikai ke haʻu ʻa Tetia mo Mami. Hiki nima hake ange ko koe pē ʻoku haʻu. Tau hao pē ʻa Kolofou mo Kolomotuʻa. Ko ʻetau tōmuʻa pē tokanga ki he fāmili. Ko e kiʻi tamasiʻi naʻe tupu hake ʻi ʻAmelika, ko hono hingoa ko Harry Ironside. Naʻe Naʻe manako pē ʻalu ki he lotu, muimui pē he ongo mātuʻa, nofo he lautohi faka-Sāpate, meʻa kotoa pē naʻe ʻange ko e fanga kiʻi tohi ke nau lau tohi, fanga kiʻi hiva ke nau hiva, ko Harry, naʻe poto ʻaupito he fai e ngaahi meʻa ko ia. ʻAlu pē ʻene tupu, mo e fakalakalaka ʻaupito ʻene ʻilo ki he folofola. Kiʻi tamasiʻi ko eni ko Harry. ʻAlu pē mo ʻene fakatokangaʻi, ko e kau faiako ia ʻoku nau talanoa nautolu ki he Tohi Tapu, pea fakamatala ki he Tohi Tapu, pea toutou ʻasi ʻaki e hingoa ia ko Andrew. Tā ko Andrew ko e tangata poto, faʻu tohi, faiako. Andrew Fraser, ʻi he vahe California pē. Fuʻu lahi ko ē ʻa Harry pea hū ki he ako, hoko atu pē ʻene manako ke lau folofola. Kae nofo pē heʻene fakaʻamu mo e fakakaukau, ʻe toki tangata poto, ko Andrew Fraser, he lau e kau faiako mo e lau e ngaahi fakamatala kau kiate ia. Fanongonongo mai ʻoku fai e fakataha, pea ʻe lea ai ʻa Andrew Fraser. Pea pehē leva ʻe Harry, te u ʻalu ai leva ke u feʻiloaki mo Andrew Fraser. Fai ko ē e polokalama pea ʻi he kiʻi faingamālie, kuo tātāʻi atu ʻe Andrew, kuo lahi eni ia, kuo ʻosi hū ia ki he high school, pea mo e kolisi. Ne ʻeke ange, talu ʻeku fanongo ʻi ho hingoa mo e poto ʻoku ke maʻu, ʻe lelei pē ke u ʻeke atu ha kiʻi fehuʻi. Talaange tangataʻeiki, fakaʻofoʻofa ʻaupito, ko hai ho hingoa? Ko Harry. Ko e hā hoʻo fehuʻi? Fehuʻi e ngaahi meʻa kehekehe pē, taha pe ua. Pea ko e fakaʻosi ʻene fehuʻi naʻa ne pehē ange, tangataʻeiki, naʻa ke maʻu e fuʻu poto ko eni ʻoku talanoaʻi ai koe, pea ʻoku fai ʻaki hoʻo faiako mo fakahinohino, naʻa ke maʻu mei fē? ʻOku ou loto ke u maʻu e poto ko ia. Talaange ʻe Andrew Fraser, tamasiʻi, talu pē ʻeku tupu ʻaku, naʻe fekau pē au ʻe hoku mātuʻa ke lau ʻeku folofola he efiafi kotoa pē, pea fai mo ʻeku lotu. Lotu. Faifai atu pē ʻoku ʻi ai e taimi ʻikai ke lau e folofola ia, ka ʻoku ou lotu pē au ke mahino kiate au e ʻOtua. Fai atu pē ʻo ʻi ai e taimi, ʻikai pē ke u toe lava ʻe au ʻo tuku ʻeku lotu. Ko e lau ko ē ʻeku Tohi Tapu, lau tūʻulutui pē. Lau tūʻulutui pē. ʻOsi pē lau atu ē, ʻoku ou lotu. Toe hoko atu e lau ʻo e lotu pē ki he ʻEiki, ke mahino kiate au ʻa e folofola. Foki ʻa Harry, ko e meʻa naʻe mahino ki ai, ko e folofola ʻa e ʻOtua, mahinongofua, pea te tau ʻilo loloto ki ai, ʻi heʻetau lau, pea heʻetau lotu, ke tokoni mai ʻa e ʻOtua. Ki he kolisi ʻa e Siasi ko Siaʻatoutai, ʻoku tuʻu Hihifo hē, fai e ako ki he folofola. Hangē pē ki ha ʻaho, ʻi ai ha niʻihi ʻo moutolu, te mou ako ki he folofola. Pea ʻofa pē te mou manatuʻi, ko e ʻilo loloto ki he folofola, ko e lau e Tohi Tapu, pea tūʻulutui, pea lotu. ʻE kehe atu hoʻo ʻilo ʻe koe ʻa e folofola, mei he toe ʻilo ʻa e kakai ʻoku ʻikai ke nau lotu mo tūʻulutui. ʻOfa ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua, pea ki he kiʻi kau Siaʻatoutai lelei ʻa Kolofoʻou mo Kolomotuʻa. Kau mai foki e Siasi mei he Lautohi Faka-Sāpate ʻo e taʻu ni. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Mālō. Ko hono ua e folofola himi, tau toe hiva ai, ko e 570, folofola himi, 570, ʻoku kātaki mai ke tau hiva. Kole atu ke fakamolemole ki he Siasi, te u lau atu pē veesi ʻuluaki, Pea mou hivaʻi mai ʻa e veesi 2, 3, pea mo e 5 ʻo e konga. Sīsū, ko koe pē, ko e maama moʻoni ia. Faʻahinga poto kehekehe, ko ho huelo ia. Tāpuaki mai ʻe ʻOtua ʻa e meʻaʻofa kuo foaki ki hoʻo kakai, ʻaonga ki he ngāue, tauhi mo e langa hake ʻo Kalaisi ko siʻoto taʻi. Kinautolu kuo fai ʻa e foaki, fakamonūʻia mei langi. Ko e ngāue fakaʻaonga ki ai ke ke tāpuaki mai. Fakataha ia mo kimautolu ʻi he huafa ʻo Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō mo meʻa hifo. Ko ia mou tokanga ki hoʻomou laka fakatuʻutuʻuni, pe ʻoku fēfē hono anga, ʻo ʻoua te mou ngali taʻepoto ai, kae ngali poto. Mo mou lamalama ke ngāueʻaki ʻa e faingamālie, koeʻuhi ʻoku kovi ʻa e ngaahi ʻaho. Ko ia ʻoua te mou hoko ko e kau taʻeloto, ka ko e kakai ʻoku mahino ki ai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻE kaveinga malanga ʻo e ʻaho ni, laka tokanga, laka ke ngali poto. Walk carefully and walk wisely. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi kae ʻumaʻā e fale tapu ni. Tapu atu ki hoʻomo ʻAfifio, Tupou Ono ko e Tuʻi ʻo Tonga mo Kuini Nanasipauʻu. Tapu ki he Mano Pangai kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua mo e failotu ni. Tapu ki he Minisitā Paʻanga, kau mai e kau fakafofonga Fale Alea, kau ngāue fakapuleʻanga. Fakatapu makehe he ʻaho ni ki he Ombudsman, kau mai e Potungāue. ʻOku fakamalumalu ʻiate ia, koeʻuhi ko e fatongia faitotonu mo e pule lelei ʻoku fakahoko ʻe he puleʻanga. Tapu ki he kau ako tutuku ʻo e Kolisi ko Siaʻatoutai, kau mai kinautolu ʻoku tokoni he ʻaho ni. He ʻoku fakaʻilongaʻi he ʻaho ni e taʻu 73 ʻo e kolisi. Tapu ki he kau faifekau, kau mai e ngaahi fāmili, kau hiva, kau leʻo matapā, tapu ki he pule fakavahe, kau mai e ongo kāingalotu, Kolomotuʻa mo Kolofoʻou. Tau fiefia ke tau kau fakataha mo e Ombudsman, kau mai e Potungāue, fakaʻilongaʻi e taʻu 20, taʻu ʻe 20, ʻo e fakahoko fatongia ʻoku fai maʻa e Puleʻanga Tonga. Pea ʻoku ou fai atu e talamonū ʻa e Siasi, kau mai e falelotu Saione, ke fakaai mei langi e ngāue ʻoku mou fai, koeʻuhi ʻoku kau lelei ia ki he lelei ʻa e fonua, ʻa e puleʻanga pea mo hono kakai. Fakaʻamu pē ʻoku ʻikai ko ʻetau ʻi heni pē ki he fakaʻilongaʻi taʻu 20, Siasi, ke tau hūfia mo tau lotu ki he ngāue ʻoku fai ʻe he Ombudsman, kau mai ʻene Potungāue, pea mo e kakai ʻo e fonua. ʻE potu fakamalanga kuo u lave ki ai, ka ʻoku ʻi ai pē kiʻi meʻa ʻe tolu ke fakatokangaʻi ʻaki e taʻu 20 ʻo e Ombudsman mo e taʻu 73 ʻo e Kolisi ko Siaʻatoutai. Ko e tefitoʻi fekau, ko e laka fakatuʻutuʻuni. Discipline. Ko e laka, ko e moʻui tokanga. Tokanga ke ngali poto. Fakamahino pē he ʻātakai ʻo e folofola mei he ʻipiseli ʻaho ni, ʻoku ʻi ai e laka ʻi he poʻuli, ko e tōʻonga tauhi ʻaitoli ia. Pea ʻoku ʻi ai e laka ʻi he maama, ko e tōʻonga ʻOtua moʻui ia. Ko e laka ʻi he poʻuli, fakamatala ki ai ʻa ʻEfesō vahe 5 veesi 1 ki he 14. Ko e feʻauaki, ko e angaʻuli kotoa, ko e mānumanu mo e anga mousaʻa. Kau ki ai e lau fakasesele mo e fie ngutuhua. Ka ko e laka ʻi he maama, ko e tōʻonga ia ʻoku hoa pea mo e Kalisitiane. Ko e fai lelei, ko e fai totonu, mo e fai moʻoni. Ko kinautolu ko ē ʻoku laka ʻi he maama, ko kinautolu ia ʻoku ngali poto. ʻOku taʻepoto ʻa kinautolu ʻoku laka ʻi he poʻuli. ʻIkai pē lea ko e talapeangali. ʻOku fakafehokotaki ai ʻa e meʻa ʻoku tala mo e meʻa ʻoku fai. Pea ka hoa tatau e meʻa ʻoku tala mo e meʻa ʻoku fai, pea ʻoku talapeangali ia, ngali ia mo e meʻa naʻe tala. Lolotonga ʻoku tau taka ʻi he maama, ka tau fai e tōʻonga ʻo e poʻuli, ʻoku taʻepoto ia. Ka ʻo kapau ʻoku tau ʻi he maama, mo fai e tōʻonga ʻa e maama, ʻa e tauhi ki he lelei mo e totonu mo e moʻoni, ko e meʻa ngali poto ia ki he kau Kalisitiane. Ko e laka ko ē ʻa e poto, ko e meʻa ngali poto. Ko e laka ko ē, hūfanga he fakatapu, ʻa e fiepoto, ko e meʻa ngali taʻepoto ʻaupito ʻaupito. Ko e laka fakatuʻutuʻuni, Ko ʻete laka ʻo fakatatau ki he maama pea mo e lelei, ke fakaʻehiʻehi kita mei heʻete tō ki he poʻuli mo e ʻaitoli, kae lava ke te afe mei he kovi ʻo fai lelei. Kiʻi talanoa e ʻipiseli kia Tīmote, kau ai e meʻa ko e tuki matangi. Ko e tuki matangi ko e faʻahinga fuhu ʻoku tukituki ʻea pē, tuki matangi pē, hala taha ka ha poini ai. Ko kinautolu ʻoku tuki matangi, ko e taʻepoto atu ʻenau fai ʻenautolu e fuhu, pea ʻoku ʻikai ke ngali poto ia. He ʻosi ange ʻa e tuki matangi, he ʻosi ange ʻa e tuki he ʻea, ʻe ʻikai hano ʻaonga ʻana ki he taumuʻa ʻoku te kau ai ki he sipoti ko ia. Ko e laka fakatuʻutuʻuni, ko e tuki ki he poini, tuki ki he meʻa ʻoku lau ai e kai, tuki ki he meʻa ko ē ʻoku tau ikuna ai. Ko e ʻai ʻe taha ʻo e tuki matangi, ko e ʻai pē ngaahi meʻa ko e koto noa pē. Ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku koto noa, ʻoku ʻuhinga pē ki ai ʻa e ʻai meʻa noa ia. Ko kinautolu ʻoku fai ʻenau laka ʻo ʻikai ke ʻi ai hano taumuʻa ke fakakakato, ko e koto noa pē ʻa ʻenau fai e ngāue ko ia. Lau ʻa Paula, taʻepoto ia. Tau tokanga ki heʻetau laka, ke ngali poto. Tokanga ki heʻetau fuhu, ke tau ikuna. Ke tokanga ki heʻetau tauhi ʻOtua, ke tau nofo ki he lelei, nofo ki he totonu pea mo e moʻoni. Naʻe tokanga lahi ʻaupito ʻa Sione Uēsilē ki he laka fakatuʻutuʻuni ʻa e siasi. Ka naʻe ilifia ʻa Sione Uēsilē ʻi heʻetau fai e laka fakatuʻutuʻuni, telia naʻa tau hangē ko e kau Fālesi. Kia Sione Uēsilē ko e laka fakatuʻutuʻuni, ko e ivi ʻoku ne fakahaohaoa ʻa e moʻui ʻa e kakai. Ko e laka fakatuʻutuʻuni ko e koloa ʻoku ne fakahinohino ʻa e lelei mo e kovi. Pea ʻoku tau maʻu ivi mei he laka fakatuʻutuʻuni ke afe mei he kovi ʻo muimui ki he lelei. Naʻe kole ʻa Solomone ki he ʻOtua he vīsone naʻa ne maʻu, ʻomai muʻa ʻa e loto poto. Ke kole ia. Naʻe ʻikai kole ke ʻomai ha ʻatamai poto. Naʻa ne kole ke ʻomai e loto poto. Kae mālie e tali ia naʻe fai ʻe Sihova. Ko e meʻa ʻikai te ke kole ha meʻa maʻau, pe fakalōloa hoʻo moʻui, pe te ke tuʻumālie. Ko e meʻa ko ia, te u foaki ai kiate koe ʻa e meʻa ʻoku ke kole, te u ʻoatu ʻa e loto tokanga, te u ʻoatu ʻa e loto fanongo, ke ke fakamaau ʻaki ʻa e lelei pea mo e kovi. Kole loto poto. Pea tā neʻineʻi talamai he Saame, ko e ʻapasia kia Sihova, ko e kamataʻanga ia ʻo e poto. ʻOku kehe pē ʻatamai poto mei he loto poto. Ka ʻatamai poto ʻa ē ʻoku tau ako ʻi loki ako, pea ʻoku tau poupou, ʻai e ʻatamai ako, ʻatamai poto ki he lahi taha ʻoku tau ala maʻu. Ko e meʻa ʻoku tau langa ai ʻa e fonua. Ko e maama ia ʻoku ne hanga fakatuʻumālie mo fakakoloa ʻa ʻetau moʻui. ʻAtamai poto. Kumi ki ai. Ka ko e loto poto, ko e meʻa ia ʻoku tau tukituki ai ʻaki e loto ʻapasia. Pea ʻoku ala foaki pē ia ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu. Ko e ʻatamai poto ʻe ʻi ai pē meʻa te te fai, te te hā ngali taʻepoto ai. Ka ko e loto poto, ko e meʻa kotoa pē te tau laka ai mo e loto poto, te tau hā ngali poto maʻu pē kitautolu, koeʻuhi ʻoku tau kau pē mo e ʻOtua. Naʻe fonu pē lotoʻā ia ʻo Solomone. ʻI ai e kau poto, ʻi ai e kau fautohi, ʻi ai e kau fakamatala fakahisitōlia, ʻoku ʻi ai pē ʻene kau fakamaau, ʻoku ʻi ai pē ʻene kau loea, ʻoku ʻi ai pē ʻene kau tonga fisi mo e fakaʻuhinga misi, fakaʻuhinga e ngaahi palōfisai. Ka naʻe ʻikai ko ha meʻa ia ke fakamāuʻi ʻaki e kakai. Naʻa ne maʻu tuʻumālie ʻi he ʻatamai poto hono lotoʻā. Ka naʻa ne lotu pē ke ʻomi ʻe Sihova mo e loto poto ke fai ʻaki ʻene pule ki hono fonua. ʻOku ou tui ko e fekau pē ia ki he ʻOmipatimeni kae ʻumaʻā e Potungāue. Lahi pē ʻa e ngaahi meʻa ʻoku pau ke fakatonutonu, ʻoku ʻi ai pē ngaahi meʻa ʻoku pau ke fakamaau. Pea ʻoku ʻi ai pē ngaahi meʻafua ia ʻo e lao ʻoku ne tuʻutuʻuni pē ia ʻio mo e ʻikai, ʻa e lelei pea mo e kovi. ʻOku tau fakaʻamu pē ko e ngāue ʻoku mou fai, ʻe kau ai e loto poto. ʻA e loto poto ʻoku foaki ʻe he ʻOtua, ko ʻene meʻangāue fakamaau maʻa hono kakai. Ko hono ua ʻoku tala mai ʻe Paula, lamalama ke ngāueʻaki e ngaahi faingamālie, koeʻuhi ʻoku kovi ʻa e ʻaho. Kuo pau pē ke tau ʻunu ki he loto poto, ka ʻoku ʻikai ko ha meʻa ke tau tōʻohi ai. Tau ʻunu ki ai, fai ke vave, puke loto poto, moʻui ʻaki ia. Kae lamalama ʻa e faingamālie he ʻoku kovi ʻa e ʻaho. Talanoa e Saame 90, ako mai ke mau fakafuofua homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. ʻOku fekau ʻaki e fakafuofua e ʻaho mo hono ngaahi faingamālie, pea mo e loto poto ʻoku foaki ʻe he ʻOtua ke fai ʻaki ʻene ngāue. ʻOku ou tui e ʻuhinga e lamalama e faingamālie ki he meʻa ko eni, ko e ʻaho, houa pē ia ʻe 24. Kapau te tau fai lelei pē houa ʻe 4, pea ʻikai ke tau fai lelei tautolu e houa ʻe 20, ko e houa ʻe 20 ko ē, ko e taimi mole ia. Taumaiā te tau lava toʻo e 20 ko ē ʻo e ʻaho ni ʻo tānaki ki he 24 ʻapongipongi, ke haʻu e ʻaho ʻapongipongi ʻoku lahi ange hono faingamālie. ʻIkai. Lamalama ho faingamālie he ʻoku kovi ʻa e ʻaho. Kapau ko e houa pē ʻe 4 ʻoku tau fai lelei ai, ʻoku tau tauhi ai e ngaahi tuʻutuʻuni, pea mahino ʻoku lahi ange e faingamālie ʻo e fili mo e tēvolo ke ne folo kitautolu. Mātuʻaki folo kitautolu he ʻoku kovi ʻa e ʻaho. Lamalama e faingamālie ko e fekau kau Kalisitiane. ʻUnu leva ki he loto poto. ʻUnu leva ki he ngāue ʻoku ngali poto. Nofo maʻu ki he ngāue ʻoku finangalo ki ai e ʻOtua. ʻOua te ke fakatētē loufusi holo he moana ʻo e ika fekai. He ʻoku nau fuʻu māsila, pea te nau keina kitautolu. Fakaʻosi, ʻoua te mou hoko ko e kau taʻeloto. Taʻeloto. Ka ko e kakai ʻoku mahino ki ai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Ko e lea ko ē ʻoku tonu ange ke liliu ʻaki e lea ko eni ko e taʻeloto. ʻOku hanga fakatapu ko e lea ko e sesele. Do not be stupid. Ko hono mālohi ia. Kapau ʻikai te ke ʻunu ki he loto poto, pea kapau ʻoku faifai fiemālie pē hoʻo moʻui, don't be stupid. Ka ʻoku mālie e liliu ia ʻoku fai, ʻo ngāueʻaki pē taʻeloto. He ʻoku ne ʻomi meʻa ʻe ua ʻi he ʻīmisi ko ia, ko e taʻeloto ke mahino, mo e loto ke mahino ʻa e finangalo ʻo e ʻEiki. Ko e kakai ʻoku taʻeloto ke mahino, ko futu ē, heʻikai pē mahino ha meʻa kiate kinautolu, he taumaiā ʻoku nau loto ki ai. Pea ʻoku tau moʻua ai pē kitautolu he ngaahi fatongia ʻoku tau fai. Ko e tauhi hotau ngaahi vā, ko e tauhi hotau fāmili, ʻoku ʻi ai pē ngaahi meʻa lelei ia, ʻoku tau taʻeloto pē kitautolu ki ai. Ko e fool ia, ʻi he lau ʻa e ʻaposetolo. Tuku ʻetau taʻeloto, ka tau loto poto. ke ʻilo ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Ko e kau taʻeloto ko ē ke mahino ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, ko e kau taʻeongo moʻoni. Ko e maumauʻanga ia ʻo e laka fakatuʻutuʻuni. Ko e meʻa te tau hoko ai ʻo mole ngali poto, ka tau ngali taʻepoto. Koeʻuhi ʻoku puleʻi kitautolu he loto ʻoku taʻeloto pē ia ke fai lelei, ke fai ki he moʻoni, pea ke fai foki ki he totonu. ʻOsi ʻilo lelei pē he Kalisitiane ko Sīsū Kalaisi ko e mā ia ʻo e moʻui, ko e mā ia ʻoku ʻalu hifo mei he langi, ko e mā ia te tau kai ai ʻikai toe fiekaia, ko e mā ia te tau maʻu ai e moʻui taʻengata, ko e feilaulau ia naʻe fai ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu. ʻOsi ʻilo kotoa pē ia. Tau taʻeloto pē kitautolu ke mahino. Ke tau ʻunuʻunu mai ʻo keina ʻa e sino mo inu ʻa hono taʻataʻa, te tau maʻu ai ʻa e moʻui. Fakamāʻopoʻopo pē ia e kiʻi talanoa ʻo e ʻaho ni. Ke tau fiefia he ngāue ʻoku fai ʻe he ʻompatimeni, mo ʻetau ʻamanaki ko e kau ngāue fakapuleʻanga, ʻe lahi ange e kakai ʻoku ngali poto ʻi he kakai ʻoku taʻepoto. Pea ʻikai ko ia pē, kae lahi ange e kakai ʻoku mahino ʻi he kakai ʻoku taʻemahino mo taʻeloto. ʻOfa atu ki he ʻompatimeni, ko e ngāue lahi ʻoku tau fai he puleʻanga ʻo e ʻaho ni, koeʻuhi ko e lahilahi ʻa e taʻemahino mo e taʻeloto. Kae ʻoua muʻa tuka, fai pē hoʻomou fatongia ke aʻu. Ka ko e koloa pē ia ʻoku tau fakamanatu ʻaki e Kolisi ko Siaʻatoutai, ʻoku tau fakatauange ʻoku lava ʻo kei matauhi ʻa e akoʻi ʻo e loto poto mo e loto fanongo, koeʻuhi ke ne hanga ʻo fakaikuna ha kakai ʻoku loto lelei ke mahino mo tauhi ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻOfa ke fai tāpuekina kitautolu ʻe he ʻOtua Māfimafi. ʻĒmeni. 441 ʻo e himi, mou meʻa hake ke tau hiva. 441, te u sipela atu e veesi ʻuluaki, pea mou fakamolemole hiva mai he veesi 4, pea mo e veesi fakaʻosi. Faitotonu. Tama, ke ke loto toʻa, fou he hala pē ʻoʻou. ʻE tolona pē ʻa e loa, tui pē ʻo faitotonu. Thank kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, ko e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko e lava kakato ia ʻa e ouau malanga pongipongi ʻo e ʻaho ni. Naʻe fakahoko hangatonu atu pē mei he falelotu Senituli ʻi Nukuʻalofa. Kau fakataha pē ʻa e fakamanatua ʻa e hokosia ʻetau 73 ʻo e Kolisi Siaʻatoutai, ka ko e ʻapiako Tohi Tapu ia ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Pea mo e taʻu ʻe 20 mālō hono fokotuʻu ʻa e Potungāue ʻOmipatimeni. Pea ʻoku kāfataha ʻa e ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga, pea kau fakataha pea mo e fakakaukau ke Kalaisiʻia mo Kalaisiʻia ʻa e langa mei taimi ki ʻitāniti. Pea ʻoku kāfataha ʻa e siasi mo e fonua, mo e puleʻanga kae mālohi ha fonua. Tangata malanga ʻo e ʻaho ni ko e ʻEiki Palesiteni pē ʻo e Siasi, Faifekau Tēvita Koloaʻia Havea. Nautolu naʻa nau fakahoko ʻa e fatongia ʻo e pongipongi ni. Himi ʻuluaki ko e 475, Uinisea Feaki. Himi ua 570 ko Pōmaama Siu. Himi fakaʻosi ko e 441, 41, Setuata Lahi ʻo e Kolisi Siaʻatoutai, Lisiate Nuku. Saame 11, Faifekau Samiuela Maka. Lēsoni mei he Fuakava Motuʻa, Faifekau Felekoni Vaipulu, mei he ʻōfisi ʻo e Siasi ia. Lēsoni mei he Fuakava Foʻou, ʻEfesō vahe 5, veesi 15 ki he 20, naʻe lau ia ʻe Roman Vaihū. Kosipeli, Sione vahe 6, veesi 51 ki he 58. Naʻe lau ia ʻe Sāteki ʻAhio, ko e ongo fakafofonga ia mei he Potungāue Ombudsman. Ko e kau hiva pē ʻa Kolomotuʻa naʻa nau tataki ʻa e fatongia hiva ʻo e pongipongi ni. Pea mo e faihiva ko Taulama Aleamotuʻa, koloaʻia ʻa e Siasi ʻi he kaveinga malanga ʻo e ʻaho ni, laka tokanga, pea laka ke ngali poto. Veesi malanga ʻEfesō vahe 5, veesi 15 mo e 16. Langilangiʻia ʻa e ouau malanga ʻo e pongipongi ni ʻi he ʻafio heni ʻa e Hau ʻo e fonua, Tama Tuʻi ko Tupou Ono kae ʻumaʻā ʻa e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Lava kakato ai pē ia ʻa e malanga pongipongi ʻo e pongipongi ni. Mau fakatauange pē mo e kotoa e kau ngāue ʻa e Letiō 87.5 FM, kae ʻumaʻā e peesi Facebook ʻa Broadcom Broadcasting. Naʻe ongo lelei atu kiate kimoutolu hono kotoa. Ko e kotoa ʻo e kau fai fatongia ʻo e pongipongi ni ko Vutalevu Tuifua, kae ʻumaʻā ʻa Tupoulea Pita Takafua, kae ʻumaʻā ʻa ʻAlipate Kisina, ko au Naomi Moʻonia Takafua, tau foki hē ki he studio. Mālō ʻaupito.